Mơguah anai mơi bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla hăng khăp ƀing gơmơi mơđung tơlơi yet lê hăng tơlơi ană ƀôn sang ta ƀuh, grăp hrơi mông grăp blĕ. Yua dah gơmơi kiăng pơdah anai mĕt wa ah ayŏng adơi plơi pla. Mơi brơi kơ ană ƀôn sang mĕt wa khua mơduôn ta ră anai abih laih kơ tơlơi čang rơmang. Yua dah tơdu wăt hĭ amăng tơlơi dŏ tơguan. Yua anŭn Jrai New Free pơdah mơguah anai lĕ jing 6 mông. Mơi pơdah mơguah anai brơi kơ ană ƀôn sang lăng. Yua hơget lĕ mơi grăp hrơi mông, grăp yang hrơi blĕ. Mơi hmâo ta kơ ôh djru ih, mơi brơi ih sem lăng tơlơi arăng gum mă bruă. Kiăng pơruh kơ ană ƀôn sang ta kiăng hmâo tơlơi gum gôp. Kiăng pơdah brơi kơ ană tring ta, kiăng thâo krăn kơ ta pô hlơi tơ jing. Yua anŭn arăng lĕ pô anai ƀu djơ̆, pô adih djơ̆, pô adih ƀu djơ̆, pô adih djơ̆. Mi ñu ƀu thâo tơ anŭn ôh. Tơ ih lăng. Pô djă bruă mục sư Mi, Jen, Việt Nam ñu nao mơ̆n. Thậm chí Thái Lan anai ñu rai mơ̆n. Ta ƀuh hiư̆m pă tơlơi pơmĭn tơ ñu. Ñu pơkah mơ̆ tui mơsĕ ta. Ñu pơkah. Anŭn tơlơi pơkah anai lĕ, djơ̆ yơh ta pơkah yua ta hil, ta hil kơ Yuan yơh. Ta hil kơ Yuan hmâo soh mĕt wa. Yua ta hil kơ Yuan. Yuan lĕ ñu hăng ta ñu phara. Ta anăm pơkah ôh dăng ta pô, pơkah Yuan yơh ta hil. Yua anŭn pô hlơi mă bruă Yuan. Pô anŭn brơi kơ tơdơi, laih dơ̆ng ta nao kơ kual ta pô anŭn ta jing. Yua anŭn ih nao ñu yap tổ chức nhân quyền anŭn lĕ ñu ƀu thâo ruah mơnuih ôh. Kual gơmơi mă ră ruai lu wơ̆t. Tổ chức nhân quyền sa ră lan. Ƀing klĕ dăp lĕ anŭn mơ̆ ñu rơbat. Ƀing pui ƀơ̆ng lĕ anŭn mơ̆ ñu rơbat. Ƀing ngă bruă kơđi čar lĕ anŭn mơ̆ ñu rơbat. Yua hơget gơmơi kiăng tlaih čun. Mơsĕ anŭn. Yua anŭn ră anai Mi lĕ tơlơi keh găt tơlơi phiăn mơnuih ñu čang. Pơ tơdah ta lĕ ôh, tơpul anai, tơpul adih anŭn lĕ, tơpul Mi lĕ ñu ƀu thâo lăng kơ tơpul anŭn ôh. Samơ̆ Mi lĕ abih bang bruă tơlơi phiăn Mi kâo hmư̆ mĕt wa ayŏng adơi tơdruă čar čao adih. Ñu ƀu lĕ ôh ih soh, ñu kăn lĕ lơi. Ih ƀu hiam. Ñu ƀuh ih ñu bơni nanao yơh. Samơ̆ ñu lăng tơpul ƀơi thâo gum gôp, tơpul ƀơi thâo djru, pô anŭn yơh ñu lăng ta. Pô anŭn ih tui ñu hiăp tơm tơpul hăng quốc hội adih. Anŭn mơi ƀuh dua pul, dua gưl anai ta ƀuh sa tơlơi yôm phat kơ mĕt wa ƀôn sang ta. Kơ tơlơi ñu ur krao anai. Hlâo adih hiư̆m pă ta ƀuh. Lơ 7 blan 10 anŭn. Pap ñe. Lơ 10 blan 7 anŭn. Grup ană ƀôn sang mơ̆ng ta ñu Dega ta, hmâo dua plư̆ ñu ur. Hơplư̆ ñu ur pơ anih Washington DC. Lĕ quốc hội ta ƀuh mơ̆ hmâo mă mơ̆. Kơ tơlơi hrăm ar ñu lĕ sat. Rup video. Laih tal dua dơ̆ng ñu ur ƀơi anih Raleigh, North Carolina. Abit. Anŭn anai dơ̆ng ta ƀuh tơ mơ̆ ur tơ mơ̆. Hiư̆m pă lăm lơ 3 blan 11. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi yôm phat kơ ană tring ƀôn sang thâo khăp kơ lŏn čar kơ ta pô. Yua anŭn tơlơi yôm abih bang ta čang rơmang. Anŭn lu ană plơi pla ta ƀu thâo jing tah. Ta abih čang rơmang yơh, ană ƀôn sang ta djai laih. Ƀu hmâo djai ôh mĕt wa. Ñu tui pơdjai amăng plơi, ñu tui čit kai weh. Ră anai ngă lŏm ta samơ̆ ƀing mơ̆ng rơngiao ka ƀu djai ôh tŭ. Tui ih thâo mơ̆ lĕ Phrô, Phrô pơdjai mơnuih đôč laih ƀu hmâo tơlơi tui tah Phrô. Ih ƀuh. Yua hơget ta nao laih hăng tơlơi ôn hòa mơ̆ng đưm đă hlâo mơ̆ng thun 2001 laih. Ur krao kơ nao pơdah tŭ ta kiăng. Samơ̆ ƀing Yuan ƀu hmư̆ kơ ta ôh. Ñu lĕ tui ñu mơ̆ djơ̆ nao quốc tế, ñu dŏ găl tui ñu mơ̆. Lơ 11 blan 6 hiư̆m pă, pơtuh pơphao tui. Pơphao lơi, pơphao ƀing ñu mơ̆. Anŭn yơh. Mă pơphao tui ñu pơnah tui ñu mơ̆n. Anŭn anai ta ƀuh ană ƀôn sang tŭ anŭn anai ta khăp. Samơ̆ mĕt wa ayŏng adơi plơi pla lă tŭ, ră anai ƀu thâo hluh lơ mơ̆ tơ mă bruă kơ Yuan. Đuaĭ laih mơ̆ng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, đuaĭ pơ Tlê laih, đuaĭ pơ Mi laih, đuaĭ pơ Thái laih. Samơ̆ tơlơi pơmĭn tŭ mă bruă kơ Yuan ta mơ̆. Anŭn ta hơdip mơ̆ng arăng ta ƀu tui lăng ôh tơlơi hơdip arăng hiư̆m pă ayŏng adơi. Ta mă tơlơi tui ta pô. Arăng nao pơ Mi dih, arăng ƀu thâo wơr ôh, ană čô ƀing tơlơi tơnap tap, arăng păk lĕ. Pơ ta nao pơ Mi mơ̆, nao pơ Thái mơ̆. Ta thâo ƀuh arăng ngă sat ƀôn sang. Mơ̆ arăng Yuan lĕ khủng bố, ta khủng bố tui mơ̆. Yua anŭn mơi brơi ih hmư̆ lăng mục sư Jên anai pơhiăp anai mĕt wa, ih lăng klă, ih thâo. Hiư̆m ñu pơhiăp. The man finally got frustrated and he came and opened the door and stuck the three loaves out there and gave him what he asked for. And Jesus said, kêu gọi Hà Nội. Even though he would not give him what he was asking, because he was his friend, because of his importunity. And I was able to go into some villages that even noticed that the United Nations. Anŭn anai pô anai lĕ jing mục sư Mi, ñu rai pơ Thái anai, blư̆ laih nao pơ Việt Nam, ñu thâo laih tơlơi hơdip Việt Nam kơ anih kơring Dak Lak. Ñu tăm lên án, đĕ ñu pơala pă ană Jrai pê ta nao ñu kơ đăp anŭn. Ñu hmâo lĕ tơpul anai soh, tơpul adih djơ̆ mơ̆, ñu nao pĭt. Anŭn arăng sa čô mơnuih lŏn čar. Arăng kiăng ta gum gôp. Arăng lĕ, pô arăng dơ̆ng kiăng gum gôp, pơ ta pô, lŏn čar ta pô, kơnung djuai ta pô, ană Jrai ta pô, Jrai Đê ta pô, Bahnar ta pô mơ̆n, ta ƀu thâo gum gôp. Hiư̆m pă Mi mơnuih tuai, mơnuih lŏn čar ñu, lŏn ta thâo lŏn čar ñu, ñu hyu gum gôp kơ ta dơ̆ng. Pô adih nao, ñu ur pơ mơ̆n, anai yơh. Pô adih nao, ñu group pơ mơ̆n. Yua kơ anŭn. Samơ̆ tơlơi anai, ană ƀôn sang ta ƀu kơsem ôh tơlơi ayŏng adơi. Ta thâo dơ̆ng pơkah ta pô đôč. Arăng ƀu pơkah ôh ta, ta pơkah dơ̆ng ta pô. Arăng ƀu pơčŭt ôh ta, ta pơčŭt dơ̆ng ta pô. Yua anŭn kơ abih bang brơi, abih bang ta lăng, dah ta lăng video, ta thâo krăn phim mơ̆n. Tơdah ta, tah kơmeh ta lăng glông kơ. Ngă sang. Ta lăng guai kơ mơ̆n mĕt wa. Yua anŭn ta hơdip rơnda ta ƀu thâo krăn ôh anŭn jing đuaĭ đač. Ih ƀuh mục sư Jên ñu pơhiăp. Hiư̆m pă, ñu pơkah mơ̆? Mơ̆ ôh. Ñu kăn lĕ lĕ pô adih soh, pô adih soh, abih bang bruă ñu nao tŏng yŏng ñu dih. Ta pô ta ƀu lăng ôh. Anŭn kơ mơi dŏ ƀơi tŏng krah lan, mơi dŏ ƀuah lu wơ̆t. Mơi ƀuah ƀu djơ̆ mơi hil ta ih ôh mĕt ôh yŏk ôh wa. Mơi kiăng pơlir. Pôl adih tŭ, pôl adih tŭ. Ta sa bĕ. Hơnai arăng kiăng mă, arăng tơ mă bruă arăng kiăng ta gum gôp yơh, arăng thâo iâu kơ ta pơ kơđi. Ta hăng rŏh. Rŏh ta Yuan. Ta nao mă bruă hăng ñu yơh. Hmâo ta hơdip ñu, ƀu djơ̆ ta pơhmâo ta kiăng hrăm ñu ta hrăm. Ta hrăm hiư̆m pă ta ƀuh kơ bruă ñu ngă ta, ta thâo tui hrăm. Ñu nao kơ hội Mi, ta nao kơ hội Mi mơ̆n. Ñu hmâo lu, ta hmâo ƀiă ta nao mơ̆n. Yua anŭn ta kơ ƀuh sa tơlơi yôm ta lĕ jing Mi, ñu khăp kơ ană ƀôn sang ta nao pơ hơjăn. Tơl hrơi tơm brơi blan tơm dih, ih ƀuh laih, tơm dih anŭn lơ 3 blan 11 hiư̆m pă. Đa lĕ, čư̆ đuan kơ ană ƀôn sang đa lĕ hiư̆m pă, ñu ƀu hmâo dưi djă hlơi sem krung kơ rơmen dơ̆ng tah. Đa lĕ ƀu hmâo pô nao dơ̆ng tah. Yua hơget lĕ hmâo pă boh dêh sĭt nao lĕ. Hlơi pơhiăp anŭn. Chính cộng sản ñu anŭn, ñu pơčŭt dơ̆ng ta pô, pô ƀuh, pô kiăng ta hil dơ̆ng ta pô. Thậm chí pô dih kơ hmâo ñik lĕ pô dih, ñu mơ̆ lĕ pô dih kơ ñik. Tơdah ih mă Yuan iâu một mặt ba lời kah ih thâo. Ta pơñik dơ̆ng ri, ta ƀuh. Tơlơi krŭ hmâo mơ̆ ñu ayŏng adơi ah. Tơlơi pơdah bruă, tơlơi pơhing hmâo mơ̆ ñu. Tơlơi mơ̆ ih hiăp, samơ̆ anai ta ngă anŭn. Mơnuih ƀơi lŏn anai lu thâo hiăp. Ih ƀuh ayŏng adơi ta. Mă mơ̆ng lơ 10, blan 11, pap ñu lơ 11. Laih dơ̆ng mă mơ̆ng lơ 7. Hmâo mơ̆ tơlơi rŭng hăng kơ gum gôp. Mă mơ̆ng lơ 10 dơ̆ng, blan 7, ƀu hmâo pơdơi nanao tăm yơh. Pơ ta lĕ ta ƀu hmâo ngă kơ ta, ta thâo pơkeh koh, thâo pơñik ñak, thâo mưč mač dơ̆ng ta kơ tŭ yua kơ ta. Yua anai ayŏng adơi ah. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ mục sư Jên anai, ñu iâu mơthưr tơpul ƀôn hơgŭm prŏng, kiăng djru kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta, laih dơ̆ng kiăng mă bruă kơnuk kơna Hà Nội. Kơ djru tlaih brơi, ană djru kiăng čan, anŭn mơi brơi ih hmư̆ ƀiă kơ tơlơi anai. Have not been allowed to go into. I went into places where no foreigner has been in decades, and I was able to experience the police department as they had me under constant surveillance, and they followed me everywhere. And people became very afraid to talk to me because of what would happen to them. And I even got arrested in Vietnam because of illegal congregating. Ƀu truh kơ Tây Nguyên, ƀu yơh. Ƀu rup anai dih. Pap ñu mĕt wa. Anai, tăt hĕ. And I do know a lot of people in the Central Highlands, but I don't know anybody personally that was involved in the June 11th uprising. I certainly would understand if there was an uprising occasionally, because these people are heavily oppressed. They're being Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi khăp ƀing gơmơi mơđung tơlơi yet lĕ ƀu laih mơ̆ng mơnit mông mơ̆ng rah ruă ruê dơ̆ng mơguah anai jing lơ hrơi mơguah anai jing lơ 8, lơ 9 laih. Kơ brơi kơ ană ƀôn sang sem tơlăng ƀuh kơ tơlơi ră anai. Bơni abih bang.